Sudah denai bakato, anak salapan ndak usah ditambah juo. Nan ketek baru bajalan, iko lah tibo sadonyo lecek asa roman abaknyo. Anak salapannyo amak manjadi urang, awak baduo juo nan sanang, eh, ha. Marilah kito batanyo, bakeh si Angku Dato, buliah nak tahu baa caronyo. Jikok tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo indak sangajo. Iya, ha. Malam Bakucikak Lebaran bersama Padang TV. Anak salapan, Mak. Anak salapan tambah duo lai. Anak 10. Tambah duo lai, 12. Jadi. Wak buek lapangan bola. Eh, ha. Cubo dangakan dek Uda, denai bakato. Apo tu, Mak? Anak salapan ndak usah ditambah juo. Apo, apo? Ketek baru bajalan, iko lah tibo sadonyo lecek asa roman induak bako. Yo. Marilah kito batanyo, bakeh si Angku Dato, buliah nak tahu baa caronyo. Jikok tadorong ka baa, iyo ka baa juo, awak nan samo indak sangajo. Alamak, aneh, Mak. Payah dah lagu Mak, Mak. Baa kok lah payah? Sasak angok. Angok, Mak. Alu gaek lah sasak, takah amak tu lah gaek ko dak ado sasak angok doh. Tinggi dah. Apalagi tu kameramen sudah diaden Asma Solon dah. Ah, iya. Sasak angok yang lah. Alah. Ndak betu doh. Baa. Kini awak alah hari rayo nan kabara? Hari rayo nan kalimo, nak. Nan kalimo. Alai pulang kampuang? Ndak, Mak. Tapi awak tugas tingga lah, Bi. Eh, kalau amak lah tibo ka Bukik, lah tibo Batu Sangka, alah tibo di Padang Panjang, basobok jo dunsanak sado alah. Eh, lamo amak yo pi barayo yo. Lah 2 tahun. Dah 2 tahun amak ndak pulang. Urang di rantau lah 2 tahun indak pulang. Kini ko malatuihnyo. Tapaso pulang sadonyo. Dek izinnyo lah kalua. Yo, amak pulang lah, yo. Iyo, corona ndak ado lai, tapi amak ndak pulang kampuang ka situ doh, pulang kampuang ka Padang Panjang. Oh, ka kampuang yo, Mak? Ah, kini ndak betu doh, Yang. Pilah japuik aia ka balakang lah, sabanta lai tamu amak tibo. Amak ka ma barayo? Amak barayo ka Padang Panjang. Padang Panjang tadi nak. Ka Bukittinggi. Yo. Ka Batu Sangka. Yo, ini Ayang nak tanyo, Mak. Ma oleh-oleh amak, Mak? Oh, kalau oleh-oleh ditanyo tu di rumah, di siko ma ado oleh-oleh. Beko Mak suruah, beko bintang tamu Mak bawa oleh-oleh, kalau ndak bawa oleh-oleh, suruah pulang. Ini suruah pulang? Suruah pulang. Yo, ma tu, Mak? Emang ado tamu amak lagi ni, Mak? Ado. Yo, tamu amak tu? Namonyo Teh Anak Asia, yo? Teh Ata, Teh Iti. Tani. Ha. Ah, tu dulu namonyo pakai, kalau di awak suku, kalau di nyo marga. Marga, yo? Weh, biaso marga ko urang Medan mah. Ndak Medan lai doh. Marganyo Sian, ndak tantu sia marga. Ndak, Mak. Marganyo, ndak tantu dah, Mak, yo. Sia kiro marganyo. Yo, kiro. Awan amak bana tanyo ka jabiak, ah, kini pado awak nan sakik kapalo baduo ndak tahu doh. Awak imbau se lah nan kamek bulek bondek ko. Awan amak ni beko tibo, wak ambiak lah aia dulu lah. Manyo, manyo. Tibo lo, beko wak ambiak lah aia dulu, Mak. Ini mah beko, Mak. Amak kan nak pai barayo. Iyo. Jabiak tingga di rumah surang, di rumah amak. Tu amak pulang barayo, ndak lo bawa oleh-oleh tu. Ma oleh-oleh jabiak, Mak? Paralu yo kini? Paralu bana, Mak. Masalah anak lah lapan, tambah lo duo, jadi 10 lah. Lah Mak suruah KB, indak juo amuah KB. Ah, kini lah lapan tambah duo, 10 lah. Woi, Mak, Mak urang Minang, banyak anak, banyak rasaki, Mak. Kini ndak balaku banyak anak, banyak rasaki lai doh, Yang, ndak laku lai doh. Dua anak cukup. Oh. Laki-laki jo padusi samo sajo. Amak lah samo lah, jujutan genre, Mak. Ndak ado lah, doh. Dua anak cukup. Iyo. Itu lah, Mak. Nilai awak minta oleh-oleh jo Mak tu. Mak, awak barayo, Mak. Amak pai barayo, Mak. Awak mau di rumah Mak, wah. Ah, tu? Yang ado maliang rumah Mak lai. Lai ado security, Mak, manga lo ka dimaliang dek urang. Security tu nyo. Ah, tu lai ndak ilang kue awak ko. Ah, itu caliak, Mak. Caliak, Mak, wah, kan, Abi, kan? Baa kok tingga ciek se lai? Ah, itu Amak, Amak kurang, ah. Harusnyo Amak labiah matang. Ah, si Tanti ko mungkin ampia makan kamari malam tadi, ndak? Ndak, matang ado si Malin namo e. Si Malin? Iyo, nyo rumah matang. Oi, alah. Diambiak lo si Malin kue ko? Iyo, diambiak e. Ah, tu. Tu nanyo Malin. Si Malin ciek. Ah. Ko cihen pagai ko nan mabian ko nan ciek lai ko ah. Iyo. Patang si Malin jempuik kawan rami-rami ka rumah. Oh, ndak sini alah yo anak ko ko doh. Ih, itu lah, Mak. Itu Mak, Mak. Ah, tu galeh lai dibasuahnyo. Ndak lah, Mak. Eh, deh, pangan lah anak ko lai ko, eh. Di ma Mak duduak ko? Ah, siko se lah Mak duduak ah. Sampai tamu awak duduak sini, Mak. Oh, iyolah, Mak, siko. Itu lah, Mak. Ah. Amak kan bisiaknyo kadang-kadang imbau nyo kawan-kawan. Ah. Amak kan maundang tamu Amak. Iyo. Open house Amak ini ko. Ndak open house lai doh. Kini sia so buliah masuak. Buliah? Buliah. Ah, Amak, tamu Amak anu di, buliah doh, Amak di situ buliah deh. Ah, duduaklah. Ah. Ya, pembantu Amak sakali agak sanang undiak, Mak, gitu kan. Kalau di Amak pembantu, indak pembantu samo derajatnyo, samo-samo manusia. Amak, ye. Ah. Pembantu tu harus dimuliakan. Ah. Jan beko pembantu disuruah se makan di dapua. Ah, tu makan nan pakai-pakai awak ndak buliah. Ah, pembantu tu dimuliakan. Iyo, betul, betul. Mak, Mak, tolong ambiak aia je, Mak. Ah, tu ndak bataratik wang namo tu doh. Amak nang tu. Amak menghargai seorang tamu, kan? Eh, tamu, pembantu. Oh, pembantu. Tolong ambiak aia je, Mak. Ah, ambiak aia ka balakang tigo, ah, latakan di siko. Ah, duduak di siko samo jo tamu Amak beko. Tigo, Mak? Iyo. Iyo. Nyo, aianyo, Mak, kopi ado, sirup ado. Amak nan ado se lah. Kok ndak ado aia keran tu, kayak gentang kamari. Masa iyo aia keran agiah tamu Amak, berang lo tamu Amak punyo Amak beko. Nyo mangiak THR cabiak ke beko, Mak. Oh, ndeh. Lai mambaok THR nyo si Tanti tu beko. Ah, itulah, Mak. Ah. Awak nyo baru mana, Mak? Ah, mudah-mudahan si Tanti ko lai mambaok THR untuak awak. Tapi kalau indak doh, ayo suruah sajo pulang ko liak. Mak, tamu Amak, oh. Bintang tamunyo seorang artis, Mak. Bukan seorang artis, tapi seorang entertain bergerak di bidang seni suara. Oh. Acok, apo namo tu, batandiang balagu, manang. Batandiang iko, manang. Mantap, Mak. Oi, ndak ado lai. Dek kasantiangnyo pandai balagu, Amak pandai di mangalahan. Ini bisa nyo cabiak balagu tu. Oh, bisa. Bisa, ya. Tapi hati-hati, nyo lah ado abak e. Lagu Batak ni. Oh, ah, Batak. Lagu Minang lah, ni mah lagu Batak je. Eh, jadi ndak baa doh. Salahnyo, boleh-boleh pun cabiak, marga cabiak si Hombing mah. Oh, si Hombing. Iyolah, dak apa-apa lah si Hombing lah. Tak apa-apa lah. Mak, tunggu lah, Mak. Tamu Amak ni tibo ni kan. Ah. Ambo ka mambali sirup. Ini dari Amak, ya. Ah, kini caliak solah dompet Amak, kalau ado di bawah kasua, ko di bawah bantal, ambiaklah surang. Eh, nan Amak tu. Kan sobok nan lain ko, kan? Eh, jan nan lain tu sobok, dompet. Sobok lah meh mamungkah Amak ko. Cari solah ujang Amak tu situ, ah. Ya, yang di bawah tanjin lah tu. Ah, yo. Di bawah apo lah, ya? Ah, yo. Sirup duo, eh? Sirup duo, kopi ciek. Kopi ciek, siap. Ah, capek. Ambo pai lah, Mak, ah. Ah, yo, pailah. Ah, nan ameh Amak kadang-kadang, ah. Yo, beko lo lah ameh Amak ko, beko Mak agiah ciek ko. Beda lah Mak ni ko, nampak dah, Mak. Biaso Mak namo ni ko sengke, ko ni ado tamu Amak, yo. Ah, iyolah. Iyolah, Mak. Iyolah, pailah, pailah, capek, capek. Tunggu lah, Mak, minum aia, Mak. Ya Allah. Jaleh tu tamu Amak ka tibo, aku we yang abihan lo. Ah, capek lah. Ah, capek, capek. Ya, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ya. Ya Allah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Tanti. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir batin, Mak. Iya. Deh. Baa, Mak, lai sehat-sehat, Mak? Alah, silahkan duduk. Ah. Terima kasih, Mak, undangannyo ke Padang TV, Mak, di acara Bakucikak Lebaran. Terima kasih banyak, Mak. Nampak dek Amak urang kalau bulan puaso ko lansing ko kok tambah bulek. Tambah bulek, bundek, kamek, iyo lo. Tu baa lai, Mak. Iyo, urang bulan puaso ko memang iyo biasonyo kuruih, lansiak, langsing. Iko nyo sanang ati, Mak. Oh, di ati sanang mangko bulek ko betu. Iyo, oh, jadi kalau urang nan bulek-bulek tu atinyo sanang. Oh, betu. Tahu lo Amak tu kalau nan bulek ko atinyo sanang tu. Ah, jadi kalau buliah Amak batanyo ka Tanti, lah sajak tahun bara Tanti ko balagu? Ambo dulu balagu sejak tahun 98, 99, tapi wakatu itu masih, yo, masih tak itulah. Masih, boleh dikecekan masih matah. Ah, gitu. Ah, terus Kalau buliah Mak tahu, prestasi apo nan lah Tanti raih sajak bergerak di bidang tarik suara? Kalau prestasi, Mak, yo alun banyak lai doh, Mak. Iyo. Yo, patang ko wakatu bulan Desember, yo alhamdulillah juara duo. Yo, cuman sekedar tingkat kafe. Di Pelangi Kafe di Tepi Lawik. Sudah tu bulan Februari, alhamdulillah juo, Mak, juara satu di lomba Festival Golden Memories for Kasmi. Kasmi, iya. Itu juara satu. Yo, cuman baru itu sajo, Mak. Soalnya memang yo kebetulan ambo lah lamo vakum, lah lamo vakum dari dunia tarik suara. Bulan Alasan vakumnyo kenapo? Ndak ado buliah dek Uda. Bukan, ndak ado, bukan masalah ndak buliah dek abang atau dek Uda doh, Mak. Cuman memang ndak ado wakatu itu urang nan baa tu yo. Tuhan alun mambuka jalan, Tuhan alun manunjukkan jalan ciek lai. Jadi, Oh, gitu. Raso-rasonyo tu kalau urang bajalan tu, cubo bajalan di tampek kalam se. Iya. Meraba-raba, ndak tantu doh. Jadi, sadoalah itu kan lah sudah tu, Mak. Lah sudah ditunjukkan jalan dek Tuhan kan, Mak. Nah, jadi bulan November ambo cubo lo mencari kawan, kawan lamo ambo, ditunjukkan jalan, ditunjukkan jalan, itulah. Mulailah sampai kini, sampai bisa lo basuo jo Amak Lydia ko. Bisa lo ambo hadir di Padang TV ko. Alhamdulillah. Tu kiro-kiro kegiatan Ibu Tanti selain banyanyi dari panggung ke panggung, apa kegiatan yang lain? Ndak ado doh, Mak. Alun, ndak ado kegiatan yang lain, ibu rumah tangga se. Ya, berarti ibu rumah tangga sejati. Iya. Oh. Yo, hebat pemirsa, ruponyo Ibu Tanti ko adolah seorang ibu rumah tangga, tapi juga seorang biduan. Kiro-kiro Tanti kini ko ka balagu apo ko kiro-kiro kini ko? Kebetulan ambo wakatu bulan puaso kapatang, ado nan memproduseri ambo, seorang kawan, ambo rekaman, ambo ado video YouTube di akun YouTube kawan ambo itu. Jadi ambo kini ko ingin mencubo single terbaru ambo. Selamo ambo berkiprah di dunia tarik suara, baru sekali ko lah pertamo kali ambo mencubo dapur rekaman. Nah, iya. Lagu itu nan ingin ambo cubo nyanyikan. Iya. Tak Ingin Kembali. Tak Ingin Kembali. Ya, silahkan Tanti. Terima kasih ya, Mak. betullah suaranya. Pantaslah Tanti ni juara satu. Alhamdulillah, Mak. Ini semua anugerah dari Tuhan. Talenta yang diberikan oleh Tuhan dan ingin ambo kelola, ingin ambo olah sebaik-baiknyo supaya bermanfaat untuk orang lain maupun untuk diri ambo surang, Mak. Terus, Cek Tanti, Amak nio batanyo nak. Kan kini lah banyak kini tampek tampil, bisa di YouTube, bisa di kafe, bisa di Padang TV, bisa di TVRI. Kiro-kiro Tanti untuk rencana untuk ke depannya apo kiro-kiro untuk karirnya gitu? Rencananyo kalau bisa ambo yang memang ingin comeback kembali ke dunia tarik suara, ingin mengelola, mengolah talenta nan sudah diberikan oleh Tuhan tadi. Ambo menjalani, ambo jalani se lah, Mak. Ambo jalani co aia mailia se, Mak. Ado urang maimbau, ambo tarimo, berarti ado rasaki, takah itu se, Mak. Ambo ndak amuah talampau muluk, Mak. Oh, gitu. Iya. Ciek lai kalau Amak tanyo. Kan kalau ado lo kini ko penyanyi, contohnyo, nyo bisa lagu Minang, bisa lagu pop, bisa lagu dangdut. Tapi Amak danga-danga Tanti juga jago melakukan lantun lagu-lagu dari daerah Sumatera gitu kan. Tapi memang jarang kalau artis dari Minang, oh, bisa Batak, bisa Minang, bisa Melayu, itu memang harus semua genre lagu tu memang harus bisa. Contohnya Amak dulu waktu masih zaman 80-an, 82, 83 itu Mak ikut lomba pemilihan bintang radio dan televisi, itu semua peserta harus bisa nyanyi Minang, bisa nyanyi pop, bisa nyanyi Melayu, bisa seriosa, harus bisa juga nyanyi keroncong. Jadi, jangan kita sebagai penyanyi nyo bisa satu jenis lagu, bisa Minang, Minang aja, bisa pop, pop. Bila perlu kita juga bisa kasidah gitu kan. Jadi dengan kemampuan Tanti, dengan suara yang cukup bagus ya, kalau menurut Mak ndak salah jurinya ngasih juara satu, juara dua ya. Malah kita pernah bersama-sama berlaga kemarin ya. Tapi mungkin Dewi Fortuna masih berpihak sama kamu, maknya nomor sekian, kamu yang nomor satu, ndak apa-apa, gitu. Ya, cuma kini kan Tanti udah punya anak, udah berapa orang? Anak, alhamdulillah, satu, Mak. Satu tongga babeleang, padusi, Mak. Tapi nggak dengan saya, nggak dengan kami. Dia sudah berkeluarga jauh di Jawa Timur, di Surabaya. Oh, jauh dari Surabaya. Nah, kan ndak masalah, bisa video call. Bisa. Ah, bisa. Zaman sekarang yang jauh jadi dekat, Mak, karena kecanggihan teknologi. Ah, ya. Kama lah nyo si cabiak ko manjapuik aia ko ah. Sajauah ko na pai manjapuik aia. Ako iyo minta. Lah tibo namo Amak mah. Ko lah tibo ha? Uni Tanti. Iyo. Oh, kenal Uni mah. Sajak bilo lo kenal jo Uni tu? Elok-elok lah jatuah aia tu, Pak. Iyo, iyo. Iko apo lo nan ijau ko nan di ateh ko? Astagfirullahalazim. Iko sirup rasa melon ko bantuak-bantuak ko, Mak, ah. Iko apo kini ko? Sirup rasa melon tu, Mak. Jan beko salah. Nak juo, nak sirup mano? Dua urang ambiak ko. Deh, deh, malu, malu, deh, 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 alah, nan surang koko, apo nan dibaok jo ko? Itu ado di dapua, Mak. Tu nan ado di dapuanyo? Iyo, sirup mah, ni Mak Timo ni lamak rasa melon, hai. Ah, astagfirullahalazim. Itu aroma melon untuak papel lantai. Wah. Ai, ko akibatnyo abak ang lah 3 bulan ndak pulang-pulang. Ndak 3 bulan lai doh, lah 3 tahun. Alah, ya. Ah, pelan jang ka balakang lah, lah malu awak dek tamu awak. Awak anu, nak tamu awak, nak lalu anu. Iyo, Pak, aku iko nan babaok. Iko papel lantai. Ndak sirup lah. Ndak sirup yang tak ka balakang liak. Ha. Bersih kinclong. Ha, la ilaha illallah. Mencuci piring dan mencuci gelas, ha. Beko dicuci, yo. Amat tu, amat tu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amat tu, amat tu. Cairan apa, Mak? Iko untuak pacuci piring, pembersih lantai. Lantai. Oh, iya, masa aku sirup amak ni. Itu Amak pitih amak nak bali. Ai, itulah. Ai, ko dek gara si corona kapatang ko, alah 3 taun abak ang ndak pulang. Kini ndak dapek pulang doh. Dah lah, Mak, lah, Mak sabuik. Inyak bilo lah, Mak, Mak, Mak punyo Mak, Mak. Abak ang nan ndak pulang. Mukasuiknyo, uda amak nan ndak pulang itu. Awak kan baabak lo ka uda amak. Eh, alah. Oi, tu asiknyo. Pi lantang ka balakang tu lah. Itu lah, awak. Awak tak tahu lah, awak je nak kampuang awak tu. Uni, assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Abih lagi, ambil lagi putiahnyo lelok tu mah. Lagu-lagu lu tadi, Mak, sampai lagi sirup tadi dengan tu awak tanyo ka Mak tu kan. Berarti ndak sirup tu, ya? Tu ndak sirup tu doh. Jadi, wak nyimpan tadi, Mak. Ni ndak bawa ni, Mak. La ilaha illallah. Ini wak nyimpan tadi, Mak. Hah? Lah sudah lo ang cubo di balakang tadi. Ya Allah, ya Tuhan. Babusa lah beko muncuang tu. Busa, ya? Nak amuah bantuak tu. Oh, Tanti, minum lah aia putiah tu lu, Tanti. Maaf, iyo, Mak. Mungkin terima kasih, Mak. Si Yayang lupo mambali apo, si Cabiak lupo nyo mambali apo tu. Ni Amak nak nyo mambali sirup. Amak nak nyo ambi. Terima kasih. Jan, biar. Iko minta tamu Amak. Oh, idola awak, Mak. Eh, salah Amak leh. Yo, idola, idola, mato tu jan dikijok-kijok lo ka inyo. Inyo ado udanyo tu mah. Kijok merah lah urang rumah, rumah. Urang rumah nonton ni, Mak, sangan lah. Oh, beto. Ah, iyolah. Mak, kaba Uni ni sehat ni? Alhamdulillah. Ado duo lah laki Uni tu lah. Lai sehat. Kalau ado duo ni. Masak iyo, Mak. Ndak, duduak salah dakek Uni Tanti tu, ah. Sangan lah, oh, merah lo urang rumah. Ndak, capek lah. Sabar. Nak tanyo, buliah, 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 nak tanyo je, Mak. Ah, tanyo lah. Lai, silakan. Uni awak nyo suko bana samo lagu ni, ah. Awak patang nonton ni, namo ni, Mak? YouTube, namo, eh? YouTube. Ah, tu? Tak Ingin Pulang ni, Mak. Ah, nyak lah lagu ni, Mak. Apo lagu, ah? Tak Ingin Kembali. Oh, Tak Ingin Kembali, yo. Tak Ingin Pulang ni. Tak Ingin Pulang, awak yang tak ingin pulang, ah, itulah, baminum juo lah. Awak yang tak ingin pulang, urang rumah bana-bana ni, Mak. Tak ingin pulang. Makonyo jan diminum jo nan ijau tu, dicaliak dulu, dibaco dulu. Ko lah batea-tea di siko. Yo, tu nak bunuh diri tu, tu. Tu memang salah apo tu? Miskomunikasi tadi tu, Mak. Oh, ya Allah. Uni, tak ingin pulang ini, eh. Tak ingin kembali. Tak ingin kembali, yo, ni. Salah lo ni, Mak. Iyo, salah taruih, eh. Bara lamo lagu tu ni, apo tadi? Pencipta lagunyo ni lah, tu. Ndak, pencipta lagu kawan, kebetulan kawan, yo. Sia namo ni? Penciptanyo, ya. Yanti Afriwan. Oh, iya. Uni Yanti Afriwan, ya. Ya. Mantap tu ni, Mak. Ni namo Mak pencipta lagu, eh? Penciptanyo tu nan punyo akun YouTube, video ambo tu. Tak Ingin Kembali. Iyo. Oh. Tapi ambo surang ado juo akun YouTube ambo, Tanti Siahaan. Cuman lagunyo masih lagu-lagu cover. Oh, iyo, iyo, iyo. Alun ado lagu asli. Nan lagu ambo asli baru iko. Awak danga di dapua tadi. Di dapua. Atau tu dek kalua. Awak danga, sia nan balagu tadi? Nah, pernah danga lagu, eh. Dia nak tamu amak lagu ni. Mak, wak amani tadi, salah bawa, kan? Salah bawa, hijau, ah. Eh, mande, mande. Uni Yanti Afriman namo ni, ya? Iya. Iya. Ini boleh nak tolong cipta lagu tu yang cantik gitu. Lai, lai lah. Ni urang ma tu ni? Urang awak? Urang awak, ya? Iya. Urang awak, Mak. Kok lai urang awak nak apa? Ado Uni sendiri urang apo ni? Sementara awak danga Tanti Siahaan. Siahaan tu biasonyo urang Medan. Iya, urang Batak. Urang Batak, ya. Apo marga Siahaan ni? Iya. Berarti namo asli ni Tanti? Iya, namo ambo Tanti, marga ambo Siahaan. Oh, marga ambo. Amak, marga amak, Mak? Kalau marga amak, Sikumbang. Oh, Sikumbang. Samonyo kalau di urang Minang, suku. Kalau di urang Batak, marga. Tapi kalau di urang Jawa, suku tu kaki. Oh, betul. Jadi urang Jawa ndak punyo sukunyo, cuman punyo kaki. Ha, ni namo mak tu. Ndak tahu mak dah. Jadi mak ndak punyo kaki tu. Yang punyo tu suku. Oh, betul. Iyolah, badan kancak bae lah. Namo ayang, banyak ayang cabiak tanyo tadi, Mak. Iyo tu duduak lah dakek Uni tu. Berarti kalau Siahaan tu samo. Iyo, jan tagak-tagak yo bantuak urang ka balari. Situ duduak, ah. Sagan, Mak, duduak awak situ. Mandi. Ndak baa doh, mangalo sagan. Apolah duduak situ, Lek. Ibo, Wak. Nyo lah jauah-jauah. Betul lah, Mak. Ah. Awak maranti THR. Perasaan ART amak ko culek lado, Mak. Minta THR ka Tanti, ceknyo. Dek nyo ndak dapek THR dari amak doh, ceknyo. THR lagu se, Mak. Ah, nak iyo, Mak, nah. Andeh, Mak. Awak bialah, mau ambiak-ambiak ati awak nan suah, Mak, ah. Beko se malagu Uni se, Uni ko hebat lah. Iyo, beko lah, beko cek-cek lai gitu. Mak, ba asisten amak ko co ulek lado lah, ambo caliak dari tadi giko-giko taruih. Indak. Ndak mu sanang yo. Ndak, nyo dek sudah minum nan hijau tadi di balakang tu, ha, ndak salasai jadi dah, gitu. Disuruah ado mancari sirup, papel lantai nan dibaoknyo kamari. Ya. Tanti minumlah, Tanti. Nan kaduo, nan ingin amak tanyokan ka Tanti, kan kini ko lah banyak tampek area untuk tampil, ya, seperti di TV, di YouTube, di kafe, di wedding-wedding, apo di wedding, apo Tanti lah mancubo? Dulu, sabalun ambo vakum, iyo memang ambo di organ-organ tunggal, di baralek-baralek gitu tu kan. Tapi dari tahun 2018 sampai akhir tahun kapatang, itulah ambo vakum. Jadi, yo, baa lai, Mak, kalau pangana ambo, Mak, itu sadoalah memang sudah diatur oleh Tuhan. Jadi, selamo dari tahun 2018, ambo vakum, ambo vakum, ndak ado kegiatan ambo. Dari akhir tahun 2002, iyo, 2021, bulan November, itu ambo kembali sampai kini. Jadi, yo, insya Allah ambo berharap di tahun kini ko, setelah rayo ko, terbuka jalan, beko bisa ambo semakin, apo namonyo ko, menapaki jenjang karir ambo ke depannyo. Itu. Mantap, mantap. Nan kaduo, ingin lo Mak tanyo. Kini kan lah marambah dunia nyanyi, lah sibuk batandiang ka kafe ko, ka kafe ko, manang, dapek juara gitu. Ado niat nak istilahnyo mungkin meliris satu album, bukan di YouTube, secara album istilahnyo ni lagu Tanti semua, ada niat nak gitu? Niat lai ado, Mak. Niat lai ado. Cuman kalau ambo, ambo jalani se lah. Ambo jalani, apo namonyo ko, ambo sadar dengan kemampuan ambo kan. Kalau secara finansial ambo ndak ado doh. Jadi seandainyo ado produser yang ingin mengorbitkan ambo, alhamdulillah. Iya. Nah, itu. Ya, mudah-mudahan cabiak dek adonyo Tanti ko di Padang TV. Mungkin ado produser mungkin nan, oh, cik nan mandanga lagunyo kan, ingin merekam lagunyo. Mudah-mudahan rasaki Tanti tabuka. Amin, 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 banyak menonton ini, Mak. Iyo. Awan awak menonton ini, Mak. Sia tu? Ado si Novete. Ado lo Jang Virgo. Wah, tu ah. Senior, Mak. Tu senior-senior. Ado lo Samen tu, banyak, Mak. Ya. Jadi, mudah-mudahan, yang penting, setiap kita seperti salamo ko yang Mak jalani Tanti, yang harus kita jago adalah sikap dan perform kita di mana pun awak berado. Apo ko di tampek baralek, iko ko customer awak menengah ke bawah, kalau di gedung bantuak iko, kalau di hotel bantuak iko. Pasti Tanti sudah paham gitu kan. Untuk rencana selain nyanyi apa gitu? Selain balagu-lagu ko, ado ndak keinginan yang lain? Ndak ado doh, Mak. Memang keinginan terbesar ambo, dari ambo ketek dulu memang ambo meraso ambo punyo bakat. Tapi orang tua ambo cabiak, ndak ado saingan amak untuk MC doh. Nyo ndak ado berminat untuk jadi MC doh. Itu maksudnya bukan itu, Mak. Maksudnya kan kecek ambo kan bukan ke MC, kecek ambo kok kan nan lain. Kalau MC jo nyanyi itu kan masih ado hubungannyo, oh, gitu kan. Iyo. Amak kalau saingi lah, Mak. Iyo. Amak takuik talimpik gelombang. Amak ni nak buat, ni nak buat. Amak di rumah lah, Mak. Kecek ambo kok nan lain. Mak, kok amak ko suruah di rumah. Mana, mana di rumah ni, ambo ni jadi tuan rumah ni, malah jadi orang mantap rumah ni. Oh. Kalau nan lain, durako namo, masa amak disuruah mambarasiahan rumah. Kalau nan lain yo ndak ado doh, Mak. Tapi kalau masih berhubungan jo dunia tarik suara maupun MC, memang iyo, soalnyo kan ambo pun sadar, semakin bertambah umur, mungkin ndak laku menyanyi kan. Jadi kalau nge-MC kan masih bisa. Nah, kan gitu. Kan ndak jauh-jauh beda juo. Beko sebelum meng-MC kan awak bisa lo menyumbangkan satu dua buah lagu. Kan masih bisa juo. Ambo setuju bana ni. Nyanyi, manyanyi, ma-MC, ma-MC. Ma-aranjo, ma-aranjo, nak. Alamak, ndak no. Lagu nyo urek-urek, tanah makan tadi, Mak. Yo, Mak. Nan kalamak dek awak tu lah. Nan kalamak dek awak tu lah, ko nan kangkang sabuik lah. Jadi kini ko, Nti, kan kini ko Lebaran lah jalan kalimo. Samantaro urang lah mulai ado yang nikah, lah mulai mungkin alhamdulillah bisuak siang amak udah MC babako, Minggu MC wedding. Tapi alhamdulillah semua itu, yang penting kita sesama penyanyi jangan saling menjatuhkan. Betul. Sesama apapun pekerjaannya, hidupkanlah lampu awak, tapi lampu urang jan dimatikan. Nah, itu prinsip hidup. Nah, jadi lampu awak jan dimatikan, Mak, ah. Malam, Mak, pulang, Mak, lampu Honda. Aduh, Mak ni, Mak tanyo, Mak, Jamiat nak tanyo Uni lai. Ah, tanyolah. Uni, Uni kan dek arano namo Uni Tanti Siahaan, Mak. Kalau awak Jamiat Sihombing. Samo lah, Mak, samo. Kalau Uni Batak namo awak, Uni namo, urang Medan, Mak. Awan banyak, awan Sihombing lah, mantap. Ai, namo salek awan sanang, awak sanang, ya. Jadi, awak ni tanyo sini, ya. Uni ni namo Uni Siahaan mah ni. Urang Batak we hebat balagu mah nak, urang Medan tu nak, Mak. Oh, ndak hebat lagi tu. Lah, contoh lagu Medan ciek ni, bia di sanak di rumah mandanga lo. Salah satu lagu Minang ah. Ndak usah pakai musik, lagu Minang, lagu Batak, ya. Ndak usah pakai musik. Ndak usah pakai musik. Ah, jawab nyo nang suaro asli ya. Mana, Mak? Iya. Ah. Lain ndak baa, ndak pakai musik. Ndak baa no. Ambo cubo salah satu lagu Batak kesukaan ambo, judulnyo Buni di Ate-Ate, artinyo tersembunyi di dalam hati. Oh, baa tadi? Buni di Ate-Ate. Artinyo tersembunyi di dalam hati. Tersembunyi di dalam hati, iyo. Berarti ka bahaso Minangnyo tasuruak di dalam dado, betul? Ah, iyo. Ya, oh, betul, berarti tasuruak di dalam dado, oh, betul. Ah, ayolah dah cubo. Nan doho sai hupasidih alai maniak ate-ate. Nungatung bagak jalatung balga, holong ni rohaku. Nan doho huhalupahon, sihol hi soboi hutao. Lam dao alau manadi koko, lam ganda sitaonon. Bereng ma dison buni di ate-ate kon, si pandope guarmu. Bereng ma dison buni di pusu-pusu kon, si pandope guarmu. Dang tarbainau dope mangalupa oko, dang tarbainau, dang tarbainau, lau pasi di koko. Oke. Luar biasa, Mak. Wih, tagak bulu kuduak, Mak. Tagak bulu kuduak, Mak, ni kan. Dek sangkiang rancak eh suaro eh. Terima kasih, Mak. Jan talampau mamuji, Mak. Ambo takuik beko. Sudah dipuji diampean lo ambo. Ndak, Amak nan biaso maampean, Amak. Yo. Ndak itu doh, ndak Amak nan ampean. Kadang-kadang pujian itu menjebak. Oh, iya, iya. Kadang-kadang pujian itu membuat seseorang jadi lupa. Tak merendah diri, ya. Oh, iyo, jadi tinggi hati jadinyo akhirnyo. Luar biasa. Mangkonyo ambo ndak suko dipuji doh. Oh, tapi, ndak, sebenarnyo nanti kalau untuk dipuji itu bukan untuk orang istilahnyo awak nak angkek urang tu, tapi ndak. Tapi maksudnya memang itulah kenyataannya, memang kemampuan Tanti itu. Yo, mungkin di 8 rata-rata ke atas lah gitu. Terima kasih, Mak. Terima kasih. Termasuk yang luar biasa. Yang luar biasa tu rendah diri ko, Mak, ah. Kalau Amak ndak nah. Jan dipagarah-garah juo, Mak, ambo. Amak ndak pernah, kita jangan sekali-sekali tinggi hati atau sombong, karena di atas kita masih ada yang lain. Batua, Mak. Di ateh langik ado langik. Jadi, jadi bahaso Bataknyo anu ni. Jan tanyo lo. Bingung ambo mah. Mak, iko ado urang Minang, urang Indonesia urang Minang, lah jam bara ni, Mak, malam-malam ni, ya. Ka malam ari lai? Iyo. Oh, Mak, lai. Oh, lai tu. Ya, ni maaf, maaf ni, ya. Ya. Ni, ni, Mak. Ah, THR, iyo. Iyo. Tapi uni ko nyo ka balagu, cek lai nak. Oh, iyo, iyo, iyo. Masih ado. Tapi lagu Minang tadi. Tapi ado nan mangalih di Indonesia nak. Ah, ya, silakanlah. Ko ado nan ka lalu dulu. Ah, silakan. Ado yang mau lewat, silakan. Yang amat-amat, tetap ni, Unik Ngak Lebaran, basamo tantunyo Uni Tanti Siahaan. Iya. Unik Ngak Lebaran. Nyanyi dulu iklan yang ka lewat sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Kami, keluarga besar PS Mangkudum dan keluarga besar PT Putra Cipta Karasi Pratama, mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Di saat raga tak bisa berjumpa, izinkan kami meminta maaf. Meskipun tak. Dek tak mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Detak Mudiak. Satiok Senin sampai hari Jumaik. Jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Ya, masih babaliak di Mak Unyik ya. Bersama Padang TV. Mak Unyik ya lebaran ya, Mak. Bakucikak lebaran di Padang TV. Mak Unyik ya. Lebaran. Ah, nah, tu mantap. Di Padang TV. Bakucikaknyo di ma tu, di Padang TV. Ya, batua. Cuman lebarannyo awak rayo ini, Mak. Oh, rayo. Patuiklah banyak katupek di ateh meja, ya. Awak ini, Mak, rayo-rayo awak rayo, Mak. Jadi mohon lah, Mak. Kok katupek gak, apa, baserak-serak di ateh meja, gadang lembure tu mah. Urang rayo awak karajo. Ah. Rayo yo, amak pi barayo, awak pi karajo, amak. Lah, amak, lah, bali sirup. Awak tu lah mambaok sirup model itu, ah. Ah, jadi caliak-caliak nasi. Suruhan lah tu, ah. Deh, bek malu sae mah. Nyo deh ko THR-nyo, deh nak kalua, antah baa, antah deh talambek, nak lo tahu tu. Ah, tanyo-tanyo lah Uni ko baliak. Iyo, ah, banyak yang ambiak tanyo, Mak. Tanyo lah. Ah, tanyo lah. Idola, Mak. Uni sabananyo labiah suko lagu Batak apo lagu Minang? Jadi lagu Batak mantap tu kan. Tapi wak lagu Minang, bisa Uni main lagu Minang ni? Lai. Cubo cek lai. Ah, beko lah, nak. Tanpa musik. Oh, bisa, bisa. Boleh, boleh, boleh. Lai sabana e. Sangenek, sangenek. Sangenek. Lamo-lamo anak ko mambayia, Mak, beko. Di tanah jauh, di rantau urang, kini lah lupo, kini lah lupo juga di Minang. Oh, ah, ko lagu Pulanglah Uda, kalau ndak salah. Ah, Pulanglah Uda. Ko lagu Batak lah tadi, Mak. Samo lah. Batak lah tak sudah tadi. Kini lagu Minang lai, tanpa musik. Pulanglah Uda, eh. Pulanglah. Ambo kalau ditanyo ma nan lebih suko lagu Minang, lagu Batak. Ambo suko lagu-lagu nan melo-melo, nan menyentuh perasaan. Nak lagu Batak, nak lagu Minang, nak pop Indonesia, nak lagu Melayu, dangdut pun. Kok cubo lagu pop lah sangenek ndak bamusik, Bang. Nan pop alun lai. Tu pop tadi tu. Ndak, kini ko ndak pakai musik, tadi kan pakai musik. Ini ndak pakai. Terlalu cepat kau tergoda, kasihku. Terlalu cepat kau serahkan cintamu. Weh, alamak dia. Ah, kalau lagu Melayu, bah, lagu Melayu. Lagu Melayu lah, leh. Amak, challenge amak banyak-banyak, Mak. Yang mana rambut bila bersanding ijuk, beras taklah sama putih. Yang mana padi, ha, mana ilalang, hampir tak dapat kubedakan. gurauan dan kasih sayang. Wah, iko yo baru. Ko baru nan sabana penyanyi. Bisa lah, Mak. Dipupuah sadolah. Alah, Mak. Ah, anu ya, lagu Ado lagu Mandarin. Nak mandanga, Mak, lagu Mandarin? Mak, Mak, cubo, Mak. Ah, cubolah kayo. 你问我爱你有多深，我爱你有几分，我的情也深，我的爱也深，月亮代表我的心，轻轻的一个吻。Itu saketek se, Mak, ah. Oh, jadi bisuak kalau urang Imlek, ako padek ko kampiannyo ko. Ai, danga lo. Nak auhan, Mak. Oh, lah, ado lai. Mantap, Mak. Sadolah, Mak. Lagu Arab ni, Mak. Lagu Arab, lagu Arab, lagu Arab. Lagu Arab, Mak. Lagu Arab ndak pandai doh ambo doh. Lagu Jawa. Lagu Jawa. Ah, bisa tu, Mak, lagu Jawa. Luar biasa lah, Mak. Sewu kudo wis tak liwati, sewu ati tak takoni, nanging kabeh padha ra ngerteni, lungamu ning endi. Sewu kudo itu artinya 1000 kota sudah saya jalani. Tapi saya tidak tahu ke mana perginya. Itu, Mak. Mantap. Jadi kadang kan orang menyanyikan lagu, tapi makna lagu itu sendiri ndak tahu. Ah, berarti istilahnya memahami arti dari lagu itu sendiri. Iya. Berarti lagunya harus sampai. Tapi, Mak, tunggu dulu, Mak. Alai. Tapi nak nanyo, Mak. Mak bisa tahu lo uni nanti uju arti dari lagu tu, Mak. Sebenarnya uni tu Iyo, arti Siahaan. Ha. Ambo urang Jawa Timur, lahir di Surabaya. Cuman ambo balaki jo urang Batak, marga Napitupulu. Jadi kalau di urang Minang, kalau di urang Minang, dicarikan suku ambo Pulang ka Bako. Pulang ka Bako, namo. Ah, bitu. Oh, berarti suami Uni orang Urang Batak, urang Siantar. Uni aslinya orang? Jawa Timur. Orang Jawa Timur. Oh. Jadi, ambo kini ko maraso urang paling kaya di dunia, kaya pengalaman. Kaya pengalaman. Kaya pengalaman hidup. Ah, itu kalau ambo. Kini ambo pun bisa masuk ke Padang TV, ambo bisa kenal jo Mak Lydia, bisa kenal samo Eyang, bisa kenal samo kameramen, samo sadoalah. Jadi ambo maraso semakin bertambah kawan ambo, pergaulan ambo. Itu sadoalah jalan yang diberikan oleh Tuhan. Amin. Luar biasa lah, Mak. Amin. Kiro-kiro kini kan Tanti lah istilahnyo lah nyanyi di wedding, lah nyanyi dari organ ke organ, dari istilahnyo dari panggung ke panggung lah tu. Pernah ndak yang nggak dibayar gitu? Kalau masalah itu, Mak, off the record se lah, Mak. Off the record. Ndak, ndak, ini kita buka kulit. Amaknya mah masuk, Mak. Jangan dulu. Kini seseorang itu kadang untuk bisa main di organ ko. Maaf yo, Diak, boleh ikut, tapi ndak ado pambayarnyo dulu sajo. Pengalaman apo yang Pengalaman yang paling berkesan, yang ndak terlupakan. Ah, itu tu, maksudnya. Itu maksudnya. Kalau pengalaman berkesan paling yang tidak terlupakan tu bukan yang pengalaman paik, Mak. Kalau pengalaman paik, kalau masalah ambo tidak dibayar, memang ndak pernah. Cuman, yo, adolah saketek pengalaman itu yang sebenarnya susah ambo lupakan, tapi alhamdulillah, lai ambo bisa pasrah, bisa ikhlas, jadi akhirnyo bisa ambo lupakan. Oh, gitu. Masih mantap mau ni. Masih mantap. Alamak, alamak, nak manyanyi disuruah di urang pulang. Suruah di urang pulang. Maaf yo, oh, ndak bisa dibayar kini doh, Wak. Itu pengalaman bana, Mak, ya? Baraja. Memang ada seseorang tu yang nggak dibayar gitu kan, honor. Tapi jangan berharap kita, walaupun nggak dibayar hari ini, tapi Allah akan membayar dengan cara yang lain. Batua tu, Mak. Itu mangkonyo tadi kecek ambo kan. Sabananyo nan pangalaman ambo tu sakik ambo, Mak. Tapi alhamdulillah, seiring berjalannya waktu, ambo bisa lupo, jo kawan nan tadi tu pun ambo akhirnya bisa elok co dulu, seolah-olah, apa, seakan tidak pernah terjadi sesuatu. Ah, itu, Mak. Wah, luar biasa, ya, Mak. Luar biasa. Luar biasa bintang tamu hari ini, Mak. Seorang artis senior. Iya. Rendah diri. Ndak artis doh, ambo bukan artis. Ambo ndak pernah nio disabuik ambo artis. Ambo hanya seorang penyanyi, biduan. Iya, betul. Tapi kalau orang yang alah mengidolakan tu, bisa jadi seorang artis, kan? Iya. Misalnya Mbak. Ya, silahkan. Tapi kalau untuk diri ambo, ambo tidak pernah merasa diri ambo artis. Ah, Mbak tambah ni, Mbak. Ah, kadang kan ado lo. Oh, kadang ado lo urang ko baru sakali balagu, awak ko artis mamak, ceknyo. Alamak, anak ni idola, tapi artis mah nyo lah. Ah, iya. Iya, cuma, iya, Mak. Ambo dulu yo artis, Mak. Artis kamar mandi. Artis kamar mandi. Iya. Dulu ambo makik-makik sih di kamar mandi, soalnyo tu artis kelas kamar mandi. Oh, iya. Jadi kalau kini ambo ndak artis doh, ambo hanya seorang penyanyi, biduan. Ah, itu. Iya. Mungkin terakhir, Mak. Awak, wah, lah di kode awak ni Pak Produser, Mak. Ah, tu, ah, kiro-kiro. Mak banyak yang Mak tanyo lah. Ndak, ndak. Banyak yang mungkah Mak lah. Ndak, kini ko mungkin nanti ado mungkin yang disampaikan sebelum acara ko kita tutup. Mungkin titip-titip salam, gimana? Ambo ucapkan terima kasih banyak kepada Padang TV yang sudah memberikan kesempatan untuk ambo bisa hadir tampil di malam hari ini di acara Bakucikak Lebaran Padang TV. Sudah itu ambo ucapkan terima kasih banyak juo kepada produser Bakucikak Lebaran, kepada Amak Lydia, kepada Papri DPC Kota Padang di bawah pimpinan Bapak Wilman Muhtar beserta dengan jajarannya, kemudian kepada Forkasmi, Forum Komunikasi Artis dan Seniman Minangkabau. Karena ambo alah bergabung di dalam Forkasmi maupun Papri DPC Kota Padang. Luar biasa, Mak. Luar biasa. Berarti memang luar biasa Papri nak ni. Iya. Yang merangkul seniman-seniman Sumatera Barat, mulai dari berbagai daerah, mulai berbagai generasi, berbagai usia dulu nak ni ya. Pokoknya luar biasa. Mulai dari nan ketek, mulai yang lah manangah, yang lah senior, tapi di situ bercampur. Amak ada masuk kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah ada masuk. Amak masuk pulo gambar, Mak. Amak ke DPD. Ya, MC mana namo ni? HIPAPI. Oh, iya, HIPAPI namo, ya. Himpunan Pembawa Acara Akad dan Pernikahan Indonesia. Ini masuk jadi, Mak. MC Baralek, Mak. MC Baralek bisa. Ah, iya. Uni, terima kasih banyak, Uni. Samo-samo, Eyang. Samo-samo, Amak. Iya, samo-samo. Sampai basuo di lain wakatu, dalam suasana yang lebih indah dan lebih rancak dari malam hari ini. Mohon maaf, hari rayo masih rayo dah ni, suasana ni, ya. Kepada seluruh pemirsa Padang TV, khususnya pemirsa Malam Bakucikak Lebaran, saya pribadi Tanti Siaan mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Yo, ni samo-samo ni, tarimo kasih lo, mohon maaf lo, Syafiq, waduh, nan singgo ni ka naiak, nan tuan ni ka turun, jadi tapi banda orang bah tolong agak. Andailah santiang. Ambo itu jalan banyak salah, tolong dimaafkan. Ah, santiang anak mak ke kini. Dekat mak awan jamak ni, Mak. Ah, iya. Iya. Ah, jadi kini ko sebagai penutupnya apo kini ko? Oh, sudah malam ni, Mak. Wajib minta tamu, Mak. Kalau lah pulang, Mak. Anu sipak pulang, Mak. Oh, betul. Ya, sipak pulang harus balagu ni, ya. Ah, silahkan. Ya, ni. Lagu penutupan, ya. Iya. Iya. Bulan Sabik. Oke, siap. Terima kasih banyak ni. Dan pemirsa di rumah, sampai di dulu berjumpa awak bersama minta tamu awak, Ibu Tanti Siahaan. Saksikan tari Kucikak Lebaran hanyo di Padang TV. Kita saksikan Uni Tanti dengan judul lagunyo Bulan Sabit. Ayo, Mak, bajoget oleh Mak. Ah, siap. Musik. Wah. Joget, Mak. Maafkan aku, terpaksa ku lepas dirimu. Bukan mauku, tapi pintamu, kau duakan cintaku. Dia yang kau cinta, dia yang kau sayang, pergilah bersamanya. Jangan kau datang lagi, ku tak ingin melihatmu. Anggap saja kita tak pernah jumpa, lupakanlah aku. Betapa ku menyayangmu, terlalu ku mencintaimu. Sakitnya hatiku, kau permainkan cintaku. Cukuplah sudah, jangan kau bujuk aku. Tak ingin ku kembali pada dirimu. Pergilah bersamanya. Simpan saja carita indah dahulu. Jangan kau ingat lagi, tanpamu lebih baik biar ku sendiri. Jangan